بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Nah, yo masalah idafah mahdah ni. Idafah mahdah ni, idafah maknawi. Idafah mahdah. Kalu mahdah ni yo ore panggil yang sunyi, yo kiro lah ni. Yo kiro di segi lafaz. Mako ore panggil di segi lafaz ni, idafah ni memberi faedahkan, bilo idafah tu memberi faedahkan makrifah dan berfaedahkan akan takhsis. Nah, kalu tilik di segi makno, yo beri faedah terhadap makno. Makno fi ko, makno min ko, makno lam ko, ha, dah. Adapun idafah ni ghairu mahdah ni, dio beri faedah hanyo kepado lafaz sajo, iaitulah tufidut takhfif. Ore panggil memberi faedah akan meringan, akan sebut, akan meringankan akan sebut mudhaf. Meringankan mudhaf tu. Meringankan lafaz, makno meringankan sebut. Mudah sebutkan akan jadi balighal Ka'bati. Tak jadi kato balighan al-Ka'bah, tadi jadi payoh. Deh, ha, tu kito gitu, lebih kure deh. Ha, tu, kalu nok tahu mendalami lagi, mano tengok dale kitab yang lain pulo. Ha, dah. Si soal, kam tanqasimul idafatu bi'tibari ma'naha. Berapokah terbagilah oleh idafah dengan iktibar maknonyo, iktibar tadi, iktibar lafaz. Mako iktibar lafaz. Ha, dah. Iktibar lafaz yo, kalu idafah mahdah ni, iktibar lafaz yo, bilo idafah yo memberi faedahkan akan takrif atau memberi faedahkan akan takhsis. Adapun ghairu mahdah tu, yo beri faedah di segi lafaz, iaitulah memberi faedahkan akan takhfif. Adapun beri faedah di segi makno. Nah, ore panggil idafah mahdah, idafah maknawi. Mako yo ado silah kepado makno, iktibar makno. Makno dio tu bala, sebab tu di segi makno ni, yo ado idafah so, idafah mahdah. Adapun idafah maknawi. Adapun idafah ghairu mahdah ataupun lafzi tu, yo tak ado iktibar di segi makno. Kam tanqasimul idafatu bi'tibari ma'naha. Berapokah terbagilah oleh idafah? Nah, tapi terbagi sini bi'tibari ma'naha. Hok dulu iktibar lafaz. Iktibar lafaz. Yo tu baik mahdah, ghairu mahdah. Adapun di segi makno pulo, ha, dah. Idafah maknawi. Idafah maknawi yo ado iktibar segi makno. Adapun ghairu mahdah ni ore panggil idafah lafzi. Ha, tu, yo berbeza di sebetul lafaz sajo. Yo kato ini bi'tibari ma'naha, dengan iktibar maknonyo, makno bagi idafah. Ji jawab, al-idafatu al-mahdhah. Bermula ibadah, ore panggil bermula idafah mahdah. Adapun so lagi maknonyo ialah idafah maknawi yo panggil. Dulu aku satu kan, idafatul mahdhatu hiyal idafatul ma'nawiyatu. Ha, dah, betul lah. Tapi idafah mahdah, mahdah ni kiro-kiro di segi lafaz. Dio ialah idafatul maknawi, yo kiro di segi makno. Nah, al-idafatul mahdhatu, bermula idafah mahdah tu, bi'tibaril makna, dengan iktibar makno. Salasatu anwa'in, ialah tigo bagai. Kaunuha bima'na min, keadaannyo idafah tu. Nah, idafah sano tu dengan makno min. Nah, ha, idafah tu dengan makno min. Bilo kato idafah tu dengan makno min, iza kanal mudhafu ilaih jinsan lil mudhaf. Apabilo adolah mudhaf ilaih jenih, ore panggil sejenih daripado mudhaf. Nah, balah mano misal? Ka khatami hadidin. Khatami hadidin, cicin daripado besi. Mako ore panggil mudhaf ilaih mano besi. Ore panggil jenih bagi mudhaf. Mako mudhaf ni ore panggil satu bahagian daripado jenih besi ni. Besi tu pado jenih. Mako besi jugo jadi cicin. Besi jugo jadi hatak. Besi jugo jadi tu, jadi ni. Ore panggil jenihnyo besi. Adopun cicin satu bahagian daripado besi. Nah, ore panggil khatam idhafah, panggil cicin daripado besi. Nah, doh, cicin, ore panggil satu bahagian daripado besi. Besi ni ore panggil jenih. Ha, jenih besi. Mako tubik daripado besi, cicin. Tubik daripado besi, pitu. Tubik daripado besi, kito tak gapo lagi. Ha, doh. Wak gotu ni, ha, panggil besi. Makno tiap-tiap bendo yang dibuat tu, buat akan dio daripado besi tu, ore panggil besi tu panggil jenih. Khatam tu panggil satu bahagian daripado jenih. Ore panggil cicin daripado, yo daripado lah. Cicin besi, yakni cicin daripado besi. Dengan makno khatamun, khatamu hadidin. Khatamu, ataupun kito baco khatamu tak apo. Haza khatamu hadidin. Bermulo ini ialah cicin daripado besi. Ha, ni kah lagi kito ado baco khatamu lah. Mako ore panggil lah nah, khatamu idhafah pado hadidin. Mako khatamu ni satu bahagian daripado jenih dio, iaitu besi. Mako idhafah tu dengan makno min. Jadi khatamun min hadidin. Cicin daripado besi. Wa kaunuha bima'na fi. Wa kaunuha, dan keadaannyo. Ataf pado kaunuha. Ha, ni badal pado salah satu anwa'. Wa kaunuha, dan keadaannyo. Keadaan idhafah tu bimakna fi. Ha, dengan makno fi. Bilo tu kato idhafah tu dengan makno fi? Iza kanal mudhafu ilaih zarfan lil mudhaf. Apabilo adolah mudhafu ilaih tu, ore panggil zaraf, jadi bekah bagi mudhaf. Ha, mudhaf tu panggil mazruf. Neh, mudhaf tu panggil mazruf. Ha, adopun mudhaf ilaih panggil zaraf, bekah. Sebab bermulo air di dale kendi. Air tu panggil bendo hidup dale tu mazruf. Adopun kendi tu panggil bekah. Nah, bekah. Ha, bekah yang ado di, panggil air di dale kendi. Kendi tu panggil bekah. Adopun bendo, ha, doh, bendo air tu panggil mazruf. Ha, bendo panggil zaraf ni bekah, bendo yang duduk dale bekah tu. Ha, gitu. Belano katarabbusi arba'ati asyhurin. Ni wak misal tarabbusi, perempue yang ditolok tu menati-nati. Menati-nati tu di dale 4 bule. Mako idhafah tarabbusi kepado arba'ati. Mako idhafah dengan makno fi. Kerano tarabbusi menati tu di dale 4 bule. 4 bule tu panggil bekah nati tu di dale tu. Nah, duk dale tu. Makno tu selagi makno tak habih 4 bule tu. Ha, tak habih lagi maso nati tu. Nati-nati di dale 4 bule. Nah, 4 bule tu panggil zaraf. Tarabbus tu panggil mazruf. Nah, mako di situ tu ore panggil iza kanal mudhaf ilaih. Mano mudhaf ilaih? Arba'ati tu. Zarfan jadi bekah lil mudhaf, bagi mudhaf, yakni tarabbusi. Wa kaunuha, ataf pado kaunuha bimakna min. Ini yang tigo. Dan keadaannyo idhafah tu bimakna lam. Nah, adolah ia dengan makno lam. Bilo tu kito tahu dengan makno lam? Iza lam yakun kazalika. Apabilo tiado adolah ia idhafah. Nah, nyamuk. Ha. Ado. Apabilo tiado adolah ia idhafah, kazalika, apo kazalika? Bimakna min, atau bimakna fi. Kalu tak ado, kalu tiado. Keno kedak situ. Iza lam takun kazalika. Ha, doh. Yo wak gini ya. Iza lam takun kazalika, apabilo tiado adolah ia idhafah kazalika, ka gapo? Ka kauniha bimakna min wa kauniha bimakna fi. Ha, gitu. Ha, tiado seperti keadaannyo dengan makno min dan tiado seperti keadaannyo idhafah dengan makno fi, makno min. Ya, iza lam takun kazalika, Rujuk pado kauniha bima'na min dan kauniha bima'na fi. Bilo yo buke makno fi, keno dah. Keno dah. Apabilo tiado ado lah iyo idafah, kazalika balah tu. Balah tu mano? Kauniha bima'na min wa kauniha bima'na fi. Kalu yo takdok keadae, yo takdok makno min dan takdok makno fi tu, dio makno le. Ha, kiro gitu. Balah mano misal nahwu ghulamu Zaidin. Ghulam bagi Zaid. Kalu ore panggil ghulam bagi denge makno le, ghulamun li Zaidin, makno gitu. Ghulam bagi Zaid. Ha, dah. Kerano keadaenyo bima'na min ni, yo ado, yo wak buleh iza kanal mudhaf ilaih, yo kait apabilo adolah mudhaf ilaih jinsan lil mudhaf. Wa kaunuha bima'na fi, yo kait iza kanal mudhaf ilaih zarfan lil mudhaf. Kalu lain pado tu, ore panggil idafah denge makno lam. Makno bagi. Babut tawabi'i, ini suatu bab pado menyatokan tawabi'. Tawabi' ni suatu yang ikut kenaka ore. Ha, dah. Sin soal, mallazi yu'rabu tabi'an. Apolah yang, nah, lafaz-lafaz yang di-i'rab akan dio, akan lafaz tu, tabi'an, hal keadae ikut io, yakni lil ghairi ataupun li ghairi, bagi bendo lain. Gapo tek? I'rab dio ikut ore lain. Ore lain rafa', yo rafa' tek. Ore lain nasab, yo nasab tek. Ore lain khafad, yo khafad tek. Ha, tu. Gapo tek ore panggil yo i'rab tu, yo ikut ore. Ha, dah. Dio jawab arba'atun. Yakni huwa bermula ia. Allazi yu'rabu tabi'an ni arba'atun ialah pak. Mano pak tu? Na'tun wa atfun wa taukidun wa badalun. Na'at, taukid, badal panggil. Sin soal, man na'tu, apolah na'at? Man na'tu, apo na'at tu? Na'at ni gapo na'at? Na'at apo ore panggil? Sifat apo ore panggil? Wasaf apo ore panggil? Ha, tu lah yo dah. Na'at ore panggil. Sifat ore panggil, wasaf ore panggil. Ha, jim jawab, tabi'un. Ialah satu tabi'. Yakni huwa bermula ia, ia na'at tu. Tabi'un ialah satu yang mengikut. Ore panggil yang mengikut. Na'at suatu yang mengikut, yakni yang mengikut, yakni akan bendo lain. Yakni ikut lil ghair, bagi bendo lain. Ikut-ikut sano ai fil i'rabi. Pado i'rab, yo takdok ikut bese lain. Yo ikut tu, ikut pado i'rab. Yo takdok ikut bese lain. Ha, tu. Yuzkaru, disebut akan dio, akan tabi'. Sebut apo? Sebut apo tabi'? Disebut akan dio, akan tabi', li bayani sifatil matbu'. Kerano nok menyato sifat matbu'. Kito tahu dah, ja'a Zaidun. Telah datanglah oleh Zaid. Zaid mano? Zaid mano? Ha, dah. Mako kito date, mano tu? Nah, Zaid tu, ore panggil ihtimam diri Zaid. Ha, dah. Mako ore panggil date sifat untuk nok taudihkan akan matbu' ataupun nok mentakhsiskan akan matbu'. Ha, dah. Disebut li bayani sifatil matbu'. Apo sifat matbu'? Min taudihin wa takhsisin. Sebut dio tu kerano nok menyatokan sifat matbu'. Ha, tu. Jadi dio tu dah datanglah oleh Zaid. Zaid mano? Zaid al-alimu. Zaid yang alim. Mako yang alim tu satu sifat yang menatekan akan diri matbu'. Buke kelakue. Kalu kelakue panggil hal pulo. Diri matbu'. Zaid al-alim, oh, Zaid hok tu. Ataupun Zaid yang putih. Ataupun Zaid yang apo? Yang jangok. Ha, kito tok sifat molek-molek. Zaid yang cerdik. Ha, dio belako. Sifat Zaid mano? Yang handsome. Ha, tu dio. Yang handsome. Nah, ore panggil sifatil matbu'i. Jadi sifat bagi matbu', li bayani sifatil matbu'. Nok menyatokan akan sifat matbu' dio. Nah, apo namo sifat dio? Ha, ni apo namo? Min ni. Hal keadae sifat tu keno dak. Apo sifat matbu'? Sifat di mano? Yo wak lah mano ni. Hal keadae sifat tu, kainatan, adolah ia. Min taudihin, daripado nok menyatokan sifat matbu'. Apo sifat matbu' tu? Min taudihin, daripado nok menerang. Nok menerang sini, sekironyo matbu' tu isim makrifah. Kito tak napok date lah oleh Zaid. Ja'a Zaidun. Zaidun isim makrifah. Mako kito al-alimu nok taudih, nok menerang dio lagi. Ha, doh. Au takhsisin, ataupun daripado takhsiskan akan matbu'. Jadi bilo? Jiko ado lah matbu' tu nakirah. Kito tahu ja'a rajulun. Rajulun mano? Rajulun fadilun. Terdate lah oleh laki-laki, laki-laki yang lebih. Mako ore panggil hanyo เฉพาะ hok lebih, nok sepoh tubik hok tak lebih doh. Doh. Yo beri pedoh duo. Satunyo taudihkan akan matbu' dan nok takhsiskan akan matbu'. Date sifat doh. 42. Soal gapo pulo? Kam, 42. Kam aqsamun na'ti? 42, kam aqsamun na'ti, apolah bahagie na'at? Nah, ado. Kam aqsamun na'ti, berapokoh? Berapokoh? Nyamok dok ketik. Ha, jadi nyamok dok ketik lek belake. Wak lano ni. La ilaha illallah. Dio kato ni, kam aqsamun na'ti, berapokoh bahagie bagi na'at ni? Nah, na'at ni terbagi pado berapo? Takdok banyok. Na'at hakiki, na'at sababi. Jim jawab qismani. Yakni kito tahu doh. Hiya bermulo hiya aqsamun na'ti ni qismani. Yakni zatu qismaini, mempunyai duo bahagi. Mano? Hakikiyun, satu na'at hakiki. Na'at hakiki. Jadi ya. Ore panggil, itulah wi jadi wi tahu namo tak apo doh. Kok mano hakiki, kok mano sababi doh. Mano kito ore awam ni, wi tahu kato na'at ni namo hakiki. Na'at hakiki besini. Ha, doh. Tak apo doh dulu. Ha, wi tahu setengoh-setengoh. Nok tahu berabih yo tak leh. Nah, kito mano tahu kito nok pehe abih payoh. Mano bilo kito naik kitab besar-besar yo abih. Sebab apo dinamokan na'at tu na'at hakiki? Sebab apo dinamokan na'at tu na'at sababi? Yo bahas pulo situ. Tapi lah ni wi reti kato na'at hakiki tu gapo? Na'at sababi tu gapo? Diri hakiki, nak bawa diri sababi, bilo kito naik lakoh, naik lagi, naik lagi, dio akan royak satu per satu. Neh. Ha, tu, dio takdok royak, tahu dulu. Mano hakikiyun, ore panggil na'at hakiki. Ha, tu, na'at sengoti. Wa huwa bermulo iyo na'at hakiki ni. Takrif dio. Ha, ni takrif ni yo keno ingat ni. Mano geno, ore panggil na'at hakiki, hok tu ko dulu tak apo. Tapi ore panggil na'at hakiki tu gapo? Ha, hok tu yo keno reti. Ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu 'alal man'uti. Wa huwa bermulo iyo hakiki. Barang mano na'at. Rafa'a yang merofok lah iyo, iyo ma. Dhamiran akan dhamir. Dhamir mano? Mustatiran yang mustatir lah iyo, iyo dhamir. Nah, misal ado doh. Misal ado doh. Anu. Ja'a. Mano tengok lek bawoh. Ja'a, ja'a mano? Ha, ado. Misalnyo, ha, ja'a Zaidani al-aqilani. Kito kato ja'a Zaidun al-aqilu lah. Ja'a Zaidun al-aqilu. Al-aqilu. Telah date lah oleh Zaid. Zaid tu panggil matbu' dio, mausuf dio. Nah, al-aqilu tu sifat dio. Mako ore panggil al-aqilu tu sifat tu. Barang yang merofok lah iyo akan dhamir. Mano al-aqilu? Al-aqilu huwa. Al-aqilu sifat, sifat. Nah, isim fa'il, merofokkan akan fa'il. Fa'il dio dhamir, dhamir mustatir. Fa al-aqilu, aqilu huwa. Ja'a Zaidun al-aqilu. Al-aqilu huwa. Kerano al-aqilu isim fa'il. Isim fa'il merofok fa'il. Fa'il dio mustatir, takdir huwa. Tu ore panggil ma rafa'a. Makno al-aqilu tu sifat tu yang merofok lah iyo akan dhamir. Dhamir dio mustatiran, yang mustatir lah iyo di dale ma tu. Ha, di dale na'at tu. Lepah tu dhamir mustatir, yang dhamir mustatir dale na'at tu ya'udu 'alal man'uti. Yang kembalilah ia, ia dhamir atas man'ut. Kito ado Zaidun al-aqilu. Nah, kito ado ja'a Zaidun al-aqilu. Datanglah oleh Zaid al-aqilu yang berakal ia, ia Zaid. Al-aqilu isim fa'il, sifat. Marfu' fa'il. Fa'il dio mustatir. Takdir huwa. Huwa tu kembali kepado Zaidun, kepado man'ut dio. Wa sababiyyun, wa sababiyyun atas pado haqiqiyyun. Dan yang keduo ore panggil na'at sababi. Gapo na'at sababi ni? Ha, dah. Wa huwa, bermulo ia sababi ni, ma rafa'a isman zahiran. Barang mano na'at lah. Rafa'a yang marfu' lah ia, ia ma, isman zahiran akan isim zahir. Ha, yang duo. Rafa' dhamir mustatir tu na'at hakiki. Nah, lagi pulo dhamir tu kelik kepado man'ut. Ma rafa'a isman zahiran. Barang yang rafa' lah ia akan isim zahir. Misalnyo ado dak? Misalnyo nu, ja'a rajulun aqilun abuhu, di bawoh nu. Ha, dah. Ja'a rajulun aqilun abuhu. Aqilun sifat bagi rajulun. Abuhu tu ore panggil isim zahir. Marfu' lah ia aqil akan isim zahir. Abu. Tak datanglah oleh rajul, rajul mano? Aqilun abuhu. Yang berakal lah oleh baponyo. Abu jadi fa'il bagi aqilun. Abu isim zahir. Jadi ya. Mano isman zahiran, dio rafa' isim zahir. Fihi, padonyo, pado isim zahir tu, ado dhamirun, ado dhamir. Mano? Aqilun abuhu, di abu tu. Isim zahir ado dhamir hu tu. Ha, hu tu ya'udu alal man'ut. Kembalilah ia, ia dhamir, alal man'ut, di atas man'ut. Bapoknyo rajul. Nah, bapoknyo, bapok rajul. Ja'a rajulun. Rajulun, ore panggil man'ut. Aqilun, ore panggil na'at. Dio rafa' isim zahir abuhu. Di abu tu, dio ado dhamir hu. Hu tu rujuk kepado rajulun. Rajulun ore panggil man'ut, aqilun tu panggil na'at. Ore panggil na'at gapo? Na'at sababi. Marfu' isim zahir. Adapun na'at hakiki marfu' isim dhamir. Mal lazi yajibu fin na'ti bin nisbati li matbu'ihi? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.